tšau sõbrad . käes on 21. esmaspäev, me oleme valmis startima ja lõpuks ometigi me saame rääkida teile kõigile sellest suurest saladusest, mida me oleme nüüd kolm nädalat teie eest hoidnud. Meil tuli üks juke äge idee teha meie seiklustest dokumentaalfilm ja seoses sellega oleme me ka siis käima lükkanud Hooandja kampaania. Nii et Hooandja kampaania link on all, minge vaadake, võimalusel toetage. Me väga loodame, et me saame selle filmi teoks teha ja teile kõigile augusti lõpus Eestis seda näidata. Hooandja kampaania läbi on teil siis võimalik toetada erinevate summadega meie tegemisi, olla kindlad, et see film saaks toimuda, et see film jõuaks linastusele ja nii edasi. Ehk siis äge, et mina arvan, et need nii-öelda need elementid läbi, mille te saate toetada, me ei saaks rohkem uhkemad olla need elementid üle. Väga palju tööd läks sinna ja me oleme väga rahul. Väga rahul ja kõigile suur aitäh, kes nendega kaasa aitasid. Aga ise tuleb juba lähemalt vaatama minna. Just, minge vaadake. Meil on natukene ka materjali sellest, mis me eelmistel päevadel oleme teinud, nii et väike tagasivaade sellest, kuidas me käisime bussi remontimas, kuidas me pesu pesime, kuidas me saime omale kraani. Kuidas me panime bussi valmis selleks, et hakata sõitma. Just. Ja siis ka pisike üllatus Mariannele tema töökaaslaste poolt. Aga selle aga on kõige ägeda mõhtu üldse. Aga emme, ma tahan nõuua. Näe, väike tuku. No miks? Ma tahan temaga mängima minna siis. Kellega? Selle. Kellega? Temaga. Kes on? Tukuga. Ma lähen tema juurde. Minekuga on nii kiire, et unustad ära, et sa jätsid tussi katusele praadima. Aga vahepeal oled pikalt sõitnud. Me oleme nii mõnegi asja juba vahepeal ära kaotanud, mille me oleme jätnud katusele. Mõned vaibad ja aluspükse, mis me oleme sinna kuivama pannud. Nii, kraan on paigas, siis meil on loodetavasti jookseb vesi lõpuks ometigi bussis, kolm päeva enne kui me startime. Ei, seal praegu ei käi. Miks? Seal ei ole vett taga, õhtul saame vee. Tšau sõbrad, tere hommikust, täna on pühapäev 20. ja minu ema jõudis Hispaaniasse ja me magasime sisse. Me teeme kiirelt hommikusöndi, siis me juba peame talle rongi peale ja lasta jooksma. Hommik vara on, me pole mitte kunagi vist nii vara hommikul väljas üldse käinud, aga me nüüd ruutame emale rongi vastu. Hommiku vab. Läks kiireks. Otsa voodist. Eda valitud outfitiga. Tule peal! Kiirelt! Nii, vanema nüüd tuli. Tuleval on rong, vanema on seal rongi peal! Me korjame neljandat korda ema kuskid peale, nii et ma loodan, et juba väsind ei ole. Tšau, sõbrad! Tšau, kallis! Tšau! Tšau! Issa, mul on nii kohvi isu! Kas sa mind kallistama sulegi või? Ikka? Ikka või?
life is a view is a messy as. Aga me veitsa üritame siin asju ära visata, ära panna. Nii edasi. Holy moly. 18 euro eest pesu. No nii, peaaegu on buss omadega valmis. Pesu on pestud, talveriided on ära pandud. Enam vähem, natuke enam vähem veel nipetapet bussiga teha, siis saame teel asuda. Suure tööpäeva järgselt teerime siis nii ära, et jäi magama. Ja Aleksandrini jätsime und valvama. Ja nüüd me lähme viime Marianne töösärgid veel ära. Ja lähme ütleme tšau pakka kõigile. Ei, mitte veel. Ühesõnaga, läksime. Ja näeme, siis... näeme lounge'is. Näeme lounge'is. What? I want to save money. That's for you. Come on. Did you know about it? I can't eat it. What? No, you have to wear it all night long. Are you kidding me? Yes. Yay! Yay! I can't eat it. No, but what is that? Is that what you were being weird before? Yeah! Yes. Yes. I was like, no, we have to stand here in the middle of the street and wait for a donut. Let's go have a drink. She hey, it worked her. Though, so you did a good job. Like, oh, these are the things for us. No, it's not. I fucking made that. I'm sorry. Oh my god. Because it is, it's you can't put that online. Yeah, eat. Yes. Let's eat. Cheers! I will win. Kuna meie põhiline eesmärk on olnud siiski inimestele näidata, milline see elu on, mida me elame ja utsitada inimesi seda ise järgi proovima, siis nüüd me oleme fakti ette pannud ka mõned inimesed. Meie esitame siis väikese väljakutse meie pere kõige lemmikumale kanalile. Ja selleks on meie käopesa. Meie käopesal on pakk juba teele läinud ja loodetavasti lähipäevil ilmub siis... Saame nende näha, ponnistused. Ja saab nende pussardamist näha. Ja naerda. Ma loodan, et saab naerda, sellepärast, et enda elu ajab küll naerma veid. Ei muud kui edu käubesele. Edu käubesele. Jah. Ja me hakkame sõitma. Hakkame sõitma. Tšau! Ah, mida heki? Üks asi veel. Seoses meie kampaaniaga me tahaksime ka oma vaatajate, kõige ägedamate vaatajate vahel, ära jagada ka mõned meie enda lemmik tooted. Ja üheks selleks on meie oma enda signatuuriga Heckpipe. Kõige ägedam. Yeah. Ja teisena oleme me käed löönud sellise vahva ettevõtmisega nagu Mogul, kelle longboarde me ka ise kasutame. Ja koostades nendega oleme siis ka teinud päris meie enda Life is a View longboardi. Meil küll kahjuks ei ole veel seda siin Hispaanias koha peal, aga ma panen praegu pildi. Insert picture. Ja. Et selline vahva longboard ja... Vahva, see on lihtsalt nii badass longboard. See on kõige ägedam longboard üldse. Nagu... Ehk siis, et üks nendest asjadest endale võita, siis palun hoia siin peal meie sotsiaalmeediakanalitel. Ja kuna meil on neid rohkem kui üks ära anda, ja. Siis vaadake kindlasti YouTube'i, hoidke silm peal Facebookil ja Instagramil. Ainu, nii et teist korda, tšau või? Teist korda, tšau, aga nüüd me päriselt lähme. Nüüd me päriselt lähme, okei, aitab. Sõitama ja tšau!